Shalom. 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 I khutte sangtosak ni. I veitak a honnak le naute, naute tate khangnote, na fang uh na koih uh, na khut uh na lamto uh. Topa na thakin thupha hong pia hen. Shalom nopnaite khempeuh tungah hong tung ta hen. Khut beng ziazia, khut beng ziazia, Topa pahtawi ziazia. Tuni in ah Lai Siangtho nipi ahih mah bangin Lai Siangtho bu teng lamto ziazia ni. Den a i khut lamto tun Lai Siangtho bu lamto ni. Phone pha lo, iPad pha lo, se ve tuni pen. To, na na sing khaukhau lo i vang ve. Na na sing khaukhau di ve. A langval in lamto hi man lungdam mahmah hang. Ahih manin ah kivaikhak khol lo kha ahih manin ah, phone le iPad zong lem ci mai ni in ah tuni pen simkhawm ngiatngiat ni. Lungdamna Johan 20 a neu 31. Lungdamna Johan a lian 20 a neu 31. 30 panin ah 31 maw. I mu hiam? Johan a lian 20 a neu 30 panin ah 31. Tu-in ah i muh dan lian ah sim ding maw? A kitel hia? I muh dan, a kigelh dan lian ah sim ding. Kuaman behlap thei lo ding, deihkaih thei lo ding maw? Damtakin sim ni leh, khat, nih, thum. Hei, man lo. Khatvei lai. Hei, J hi lo, Jesu in. Khat, nih, thum. Jesu in a nungzuite muhna ah na lamdang lian tampi bawl a, ahi zongin hih laibu sungah a kigelh lo tampi tak om lai hi. Hih laibu sungah a kigelh thute pen Jesu, Pasian Tapa, Khrih ahihna thu na up theih nading uh leh ama min hangin tua upna tawh nuntakna na ngah theih nading uh deihna tawh a kigelh ahi hi. Topa kammal a sim a ngaite khempeuh Topan thupha hong pia hen. Lai Siangtho nipi ni ahih manin ah a masa in ah tua thu tawm gen nuam masa hi hang. Mikangte, Latinte, Greekte, Hebrewte kei ding a, Zomite i neih Lai Siangtho thu tawm tuni in ah thei nai lo zong pawlkhat om kha ding ahih manin ah gen masa nuam hi hang. Zomite i hong en in ah Khup Topa le Sangmang Wi-Fi mi lo dan hi. Sangmang Khup Topa le Reverend Vial Nang in ah amau a pangpi bel i sangmangpa ci ni in ah aman, tua tungtawnin Zomite a dingin ah Lai Siangtho ahi zongin ah, Zolai ahi zongin a tomin ci leng hong bawlsak in ah Zomite i awsuah Q pa lo, R pa lo in ah, F pa lo in ah, Y pa lo in ah, bang ai a pa lo lai? Tua teng pa lo hi. Nga hiam guk hiam aw khat hi in ah. Tua hi in ah, X zong pa lo maw. Tua ahih manin ah Khup Topa le Sia Vial Nang i hong letsak masak laibu, Lai Siangtho bu pen Lungdamna, sorry, Thuciam Thak bu le Late le Paunak hi in ah. Tu nung lam biakinn ah khatvei kong, a mu nuam peuh en thei ding ci in ah tua kong pua. Tua sungah den a i sim tektek ahi laibu sungah, i Lai Siangtho bu sungah leng Johan ci in ah kigelh napi in ah i sim ciang tu dong mah Zawhang i cihcih pen ZAWHANG, Zawhang tawh na kigelh hi. Jesuh ci kigelh napi in ah Zeisu mah ci tangtang hang a, ZEISU tawh kigelh in ah, bangbang a a kigelh phial zongin ah Zeisu mah ci hang in ah, pawlkhatte in Zisu ci leuleu, ZISU ci in ah, saklam Zomite in ah Jesu ci leuleu in ah JESU ci in ah, tua dan in ah om bialbual hi in, pawlkhatte in nawngkaisa in ah Kawl Lai Siangtho hong sim zia om in ah, a tangthu i tel loh manin ah i Zo Lai Siangtho hih zahta a manpha, hih zahta haksa pi a i mi masate in, i mipil masa, i siapite in hong gelhsakna pen a tuamtuam in ah kigen lai in ah, tha kipia lo banah ei Zomi sungah i thanem mahmahna khat ahi hi ci-in ah gen nuam hi hang. A tomin gen lehang tua panin ah Myanmar Bible Society tawh limtakin ah hong kizop uh ciangin ah, sanggam Falam Khalkhate tawh Chin State panin ah a kipan biakna lam ahi zongin ah, kumpi lam ahi zongin ah, state khatah, pyine khatah om i hih manin ah, na khat peuhpeuh a hi thei ciangciangin ah, min kilawn ah i common name kibangsak ni ci-in ah, tua sung pana pawlkhat amau zong hong kikum uh in ah, Falam Khalkhate Lai Siangtho bu en lecin Matthai mah ci ahi ve. Jesuh mah ci hi maw amau. Ahi hanga pawlkhat bel kibat nop hanga kibang thei mahmah lo maw. Tua ahih manin tu lamlamah bang ei Zomi i Zokam tawh kam kiletna gentehna in ah, Zokam Standard Version khawng, Zokam International Version bang en leng, Mangmuhna bang pen Kilakna cih khawng ahi zongin ah, ZIV bang en leng, bang ei a, a tuamtuam maw. Late bang Phatna Late ci-in ah, a tuamtuam om in ah, tua tak ciangin ah, gen toto lehang, a version masa pen ahih leh King James Version pana zong tampi tak mah a bulphuh hi in ah, hong kilet kik tak ciangah TEV, Today English Version panin ah hong let leuleu in ah, tua panin ah Revised Today English Version pan hong kilet kik tak ciangin ah, Late nambat 23na bang pen bel, Topa in tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi ci. I cihcih hangah i Lai Siangtho bu sungah Topa in tuucin banga kei hong cingpa hi a cih dan hong hih tak ciangah i bualbual in ah, kilungmang pian in ah, pawlkhatte in ah Lai Siangtho sim ding zong i tha nemsak zah dongin ah i om tak ciangin, a bek tham lo Lai Siangtho bu bek hi lo, i Zo labute nangawn zong tua banga hong kilet tak ciangin ah, gentehna in ah, How Great Thou Art bang pen, bangzah na lian, bangzah na lian cih pen, lian si cia maw, hong ciang kilet tak ciang, bang hiam aw khat hong hi cia cua kei maw. Tua bang dang hi tak ciang zong i feeling khat hong tuam dang pian ci ni maw. Tuni in ah a masa in ah hih i Lai Siangtho tuni i hanthotna thubulpi ah i lut ma in ah, hih tawh kisai in ah kong thapiak nop ah, Lai Siangtho pen ei Kawlte a bilbel nih om in ah, a hiang khat pen deih bang zo lo in ah, tuni ciang dong mah Sia Judah Tana mah, muibun pen, guicing pen ci in ah, tua mah zong kizang in ah, a dang sanggam Karen-te i makaihna tawh hong let pen kizang zo lo, nuam kisa lo in ah, tua lo minam dang tuamtuamte zong amau hih version tuamtuam na nei in, na nei uh hi. Mang Lai Siangtho bel ahi leh bel gen na vet om lo ci ni maw. Tua ahih manin ah hih version tuamtuamte omna hangin ah thadahna nei het lo in ah, i Lai Siangtho bu mah lem ciatciat a, Lai Siangtho bu mah i neih tangtang ding tua gen nuam hi hang. Khatvei, Korea ka om lai in ah bang thu ging hiam cih leh, pastor-te pahtawina letsong kipia ding ci in ah, dinner kisam in ah, tua leh, sum nei mawh lo khat hi in ci in ah, tua sungah bang Bang thu hong om hiam cih leh pastor-te zong a mawkna ngah ding hi lo, kidelh pah bangbang lel ci ni maw. Hi in ah Nipi ni bang pen sangkahna bang haksa kisa mahmah ahih ciangin, ek sang angkahte bang love gift ngahna mah zong zong in ah nasep pen vok tuam in nei lo, haksa pipi a kikai in ah. Tua bangah va pai ngeingai, pawlkhatte lawp lua liang ei ci a. Tua dinner a pai uh leh thungen kha lo dan ei ve. An nek thunget mangngilh maw. Pastor-te zong baih tuan lo ei maw. Tua an nek thunget a mangngilh teng pen love gift kipia lo ziau ei ve. Tua dan khat ah zong thu khat om leuleu in ah, Khristian khempeuh hamphatna khat om ding cih khat om leuleu in ah, tua pan ah pai ngeingai in ah, pai ngeingai in ah, tua leh biakinn khat ah kikaikhawm in ah, kei Khristian ing a ci teng khut lam vo ci lam ngeingai in ah, pawlkhatte bang nang sang kei sian zaw ding a ci dan khat hi. Nang sang kei piangthak zaw ding cih dan khat ah maw. Tua leh Lai Siangtho bu pua teng a cih leh pen tamin lam khol lo cia. Lai Siangtho bu pua teng pai vo a cih tak ciangin ah, tua panin ah hong kikhen thei lian hi. Tua ahih manin tuni in ah Lai Siangtho bu a patna pan a tawp dong, Mangmuh Piancil a lian 1 panin ah Mangmuhna a tawp dong, khatvei peuhmah lumlet khin ing, tun khin a ci teng khut lam dih ni. Lungdam ei, lungdam ei. A lam nai lo ten tuni tak ciang kipan pah ding hiam. Tua ahih manin ah version tuamtuam tawh i lungsim na hong kaisak kei ni in ah. Tunung deuh Far East Mission Church ten zong, i Siapi pa Doctor Do Kham i makaihna tawh hong let hilhcian laibu zong tun amau bu hoih a hong bawl kik in ah. Tua zong hoih mahmah hi. Tua dan mah in ah a omsa a golzaw deuh zong om mah bang, a nennen zong om in ah, app ah zong a tuamtuam om in ah, i sim tak ciang i lungsim nommawh khat om thei hi. Ahi zongin tua hilhciante, study-te pen i paina khempeuh kipua kawikawi zo lo ahih manin ah, nang nop na sak pen a bu neu ahi zongin, a bu gol ahi zongin ah, na sim ciang, tun kei bang hi ka teelna dang hi lo in ah, kei pen bel hi tilte nong ci phial zong, LEH a pha kei leh a lungkim zo lo pawl ka hi ve maw. LE cih khawng pen bel hi thei sa taktak lo in ah. Gentehna Thuciam Lui le Thuciam Thak a ci pawl hi in ah. Tua i laibu thak en leng Thuciam Lui le Thuciam Thak ci mawk a ci a, kei bang tua a le bel deih ka kei ci a, in ah koih e. Cih dan in ah, i thangah dandan in ah, hih pen ei own study ah limtaka i zat ding tua pen thupi mahmah hi cih tua gen nuam hi ing. Tua ahih manin study in ah Mang lai ah, Kawl lai ah, i version tuamtuam ah, ahih kei leh Greek, Hebrew. Tun kei bang tu laitak a pen Hebrew le Greek hi dictionary tawh thuah khawm. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sang ka kah leh tuate sin man lo kei, Mang lai tawh kime man a, tua le Dek Bible tua limtakin ah ka et manin ah Pasian zong thuthuk tampi tak hong hilh beh ahihna, commentary banah tuate ka et beh manin ah tampi tak zong Pasian in ah hong theisak beh cih pen ka lungdam mahmahna thu tuni in ah hong gen phahphah nuam ing. Tua ahih manin i study, i simnate i na koih in ah, ahi zongin ah, tena i gen ahi Bible version-te tawh i lungsim na hong kaisak het lo in ah, khat pen, Lai Siangtho pen Pasian kammal, Pasian humop ci-in ah ei a um a sangte a dingin ah limtakin ah i neih den ding, i sim den ding tua gen nuam hi ing. Tu zingsang biakinn ka pai ma-in Lai Siangtho tang khat bek a zong sim ing a ci teng khut lam dih ni, biakinn ka pai ma-in ah. Lungdam hi. Tua dan den dingin ah Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Tua ahih manin Lai Siangtho Pasian kammal ahih mah bangin, tuni in ah i lungkham i sinkham ni ciangin ah Kha Siangtho in ah maw, hong hopih den khol lo hi. Kha Siangtho in hong lawng den khol lo hi. Kha Siangtho hong kibawk den khol lo hi. Ahi hang hih a omsa Pasian kammal in pen na sim nak leh hong hopih ding hi. Tua Pasian kammal khutbetna tawh lawng dawn zia ding hi. Khutbetna tawh, khutbetna tawh. Na lungkham mahmah laitak tawh Pasian kammal in hong hopih nuam hi. Na heh mahmah laitak zong Pasian kammal, na khasiat mahmah laitak zong Pasian kammal in nang hong hopih nuam hi. Mangbangin na om laitakin, na masuan ding haksa in na om laitakin ah Pasian kammal in nang hong hopih nuam hi. Kha Siangtho humop Pasian kammal hi. Tuni in ah i I Facebook te dong lo ding hi hang. I lawm i gualte dong lo ding hi hang. Pasian kammal dong ding hi hang. Te naute, thu i nget zawh loh hun tam mahmah hi. Thu na nget zawh loh ni-in Lai Siangtho na sim in. Na gim mahmah laitak zong tang khat bek na sim hamtang in. Mawtaw hawl tak ciang tu den a by heart teng a lot ngah teng bang pen hampha mahmah hi. Mawtaw hawl kawm Lai Siangtho bu lem dihdih piang lo hi. Ahi zong a kisap hun ah pen a memory pen a khuak pan a hong suak hi in tua Topa kammal hopihna tawh amau pen ni maw ni bangzah maw khat Topa tawh a kiho khawm a, kikhawl khawm a, tua ni hun a zang khawm ding uh hi zen hi. Hampha sa mahmah hi hang. Tua ahih man tuni a hong sim khate zong hampha. Ei zong tua bang i hi den zo ding in a mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia hen. Tu-in ah naute in ah slide hong thu in ah Mangmuhna a lian 11 a neu 7 panin ah 9 dong sim to nuam ing. Hehpihna tawh sim ni. Amaute in Yo, gingsak pian dih maw? Singlamteh. Kipaidak ding hi. Minam kim, paunam kim, a zang mi tuamtuamte in ni thum le ni lang sung amaute luanghawm en ding uh a, a luanghawmte a kivui ding uh phal lo ding uh hi. Lungdam hi. Hih thu i lungngaih khop ciangin ni thum le lang sung minam kim, paunam kim a paute khempeuh amau luanghawm pen en ding uh hi, ci hi. Hih Mangmuhna Lai Siangtho pen AD 96 kum a kigelh hi na. Mihing lam pan ngaihsun lehang uphuai vet lo hi. A sau tampi zong gen kei ni na. Khangnote tawh ka holim khat va bang phawk hiam cih leh, ko maw nidang Columbus ka tun tung uh a GPS om lo. State dang khawng ka pai uh ciang bel lamkhial zel, exit khat khial lehang pen nai khat bang sawt thei ka ci leh, GPS om lo e, ci. Wi-Fi om ma-in a dial-up ci om in a kipeival, kipeivalval in a. Tua lai-in a cell phone cih khawng om lo, cell phone om lo ve ci leuleu. Lungmang mahmah hi. Tua pen tuma kum 10, 15 lai thu hi. Tua ahih manin a GPS thu lamdang a sa, Wi-Fi a tel lo, dial-up a tel lo. Tu naute bangin cable ci leng thei lo ding hi lai. I sarong cable te, i DirecTV, TV te tel lo ding uh hi. Tua bek tham lo a tun hih US pan a suak pawlkhatte pen i TV tua a nung a sah pheuphau te khawng thei lo lai dih ve. Amau TV a kibawl tunga a pek bek sa lai dih ven. Tua pen kum 6 khawng hi pan ahi. Lam ngei a tua a lian beubau khat ta lam nih cia papial zong kikoih le kitawm nawn lo dih lai ve tun. Ka tun tung uh a mi nin bungtang en in, "Ei, hi lupna lem," tua kei sa. Nam siam kei le la ding sa. Tun pen tua dan hi lo, khantohna manlang mahmah. Tua ahih man AD 96 kum sunga a kigen thu pen bang hiam cih leh, tua teci nihte pen kawhawm sung, thukpi sung pana hong paikhia ganhing in ah, zo gawmin that dinga singlamteh tungah amaute Topa kithahna mun Sodom ahih kei leh Egypt mikhem, minkhem a pua khuapi kongzingah a luanghawm uh kipaidak ding hi. Minam kim pau nam kim a zang mi tuamtuamte in ni thum le lang sung amaute luanghawm en ding uh a, a luanghawmte kivui ding phal lo ding uh hi. Lamdang mahmah. Mah nisimin ah i galvai a mi kithat ziahziah hi. Nang na kap kei leh aman kap ding hi ta i ci a. Mitsite ta phial zong kap lo phamawh hi ta hi. Galkapte a dingin ah. Israel ah, Ukraine ah, tampi tak si. I mu thei hia? Kimu ta mawk hia, amen. I mu hi thei hia? I mu thei hia? Live kikhah hi ve. Ka vengnu bangin mawtaw thak lei neih lawh kici ve maw, lawmte na. Amah live khah zia e zia maw. Tuipi gal khatah, leikiu li khatah thupiang, minam kim, pau nam kim. 2018 Kawlgam ka ciah lai uh inah, nu khawm maw taw, pi khawm i a nu inah hong nusia inah kham a va ciah to inah, kham a ko zong va delh to. Sianu i a min nu, min tam nu hi lai sawnsawn a cia, phak lo piang lo ding cin ciah to inah. Tua le a hun bawl ma deuh a, a min zong mangngilh ta, nupi khat in, "Cungah lai lem ken a uah, vokbuk pa mah bo tungah va kah to leng lai hoih vak e," ci pen. Lai hoihna, wifi zong tai. Leitung pen technology pen khangto mah. Technology khangto mah. Tun bang om, GDP sawt pian ta, nung deuh om, lauhuai mahmah hi. Mi khat i bawlsiat nop le maw, AI tungtawnah lampi tam mahmah ta. A mel tawmta, aw tawmtawm. Technology han mahmah. 2024 pan hi. Tua ahih maninah AD 96 kuma a kigen thu pen mihing khuak pan ngaihsun leng up ding, ip theih mahmah ding hi lo. Hih Lai Siangtho a gelhte a ut banga seihkuian tama dih ve. A up mawh peuh a gelh hi, kici thei hi. Ahi zongin ah, te naute, Lai Siangtho, Pasian kammal, Pasian humop ahih manin ah hong tangtung ding hi. A umte khut lam ni. Lungdam hi, na khia un, na khia kei un. Khut lap hong tam pian in ah. Tua teci nihte sungah teci khat in ah, a ut leh guah zu lo sak ding hi. A ut leh tui sisan suaksak ding hi, ci-in ah a genna tungtawnin ah Lai Siangtho siamten Elijah le Moses vantung panin ah teci nih in ah Pasian hong paisak ding hi, ci-in a genna thu Lai Siangtho hun khat teitei ciang hih tribulation, tua pen kum 1260 sung sawt ding ci ahih manin ah, tua teci a pang tua kamsang nihte in leitung mite tungah gimna nakpi takin tungsak uh ahih manin, hih mi nihte sihna hangin lungdamin pawi bawl ding uh a, a nuamna uh hangin khat le khat letsong kipia ding uh hi, ci zen ahi ve. Te naute, leitunga thupiang ding. Tua tak ciang bel ZCC Columbus pawlpi mite kuamah bel om nawn lo dingin ah kilamen hi hang. Topa in tua hun in ah mi siangtho lakna ah i Topa tawh a mangkhawm ding Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen, siam ta hen. A nihna pai ni in ah, hih pen a hong tung ding, a hong piang lai ding thu hi in ah, a piang khinsa thu gen leuleu ni in ah, Paikhiatna lian 14, neu 16 panin ah 20 dong sim ding hi hang. Vekpi in i muh leh simkhawm ni. Khat, nih, thum. Israel mite in leikeu tungtawnin tuipi a kantan theih nadingin na ciangkhut lamto inla, tuipi tungah na khut zan in. Tuipi khenkham in. Amau nungah Egypt mite hong pai-in, keimah in Faro le a mihonte pite khempeuh, a lengte le a sakol tungtuangte ka zawhna hangin minthanna ka ngah nading keimah in Egypt mi Faro le ama lengte le ama sakol tungtuangte ka zawhna hangin minthanna ka ngah khit ciangin Topa ka hihna thu Egypt mite in hong thei ding uh hi, a ci hi. A nuai ah na sung, na simsuk lai lecin i theihtheihsa hi napi in ah, Topa hopihna thak ka ngahna thu tuni in ah teci panna kawma hong gen nuam ka hi. Mosi makai in ah Israel mite Egypt pan ah Canaan gam a manawhpih ding, a paipih ding, Mosi makaihna tawh Pasian in ah a lamdung tenga na lamdang bawl a, Pasian a panpihna, a hotkhiatna thu sungah a kihel thu khat ahi. Hih thu en lehang, tun taktak mi tampi takten a um lo. San Tuipi zong hi lo ding, i pumpeng tui cih khawng a kipuak tawm ahi ve. A tomin ci leng Christian ahi lo scientist-te le mipil tuamtuamte laibu bang bawl in ah a tuamtuam ahi. Ahi zonga tuni dong mahmah pen bang om hiam cih leh tourist-te in ah tua Red Sea, San Tuipi nuai-ah deihtakin ah geologist le archaeologist-te in ah deih limtakin ah a sitsit ciang lengpei hon khat mu ahi. Youth Pathfinder khangnote khang gen in Google search un. Hih lengpei thu limtakin om hi ci. I na tun ciang na search lai le cun, tua lengpei pen kum bangzah ham a, tua hun in ah hih Egypt-te i a ngeina a, a kibawl hih galkapte zat lengte bang namte hiam ci a limtaka saklamte pau le a bulto uh ciang mataw. Hih dan a ahi to ciang pen man mawk ahi. Tua ahih manin a beisa thu ah a piang thu, hih Lai Siangtho ah a kigen thu pen tuni dong mah evidence a thauhthau. Nungden a Bible study ah Noah i tembaw Ararat mual a a kimuh kikna thu zong limtakin a gen khin a, Lai Siangtho bu bulphuh in ah Judah-te tangthu bu zong bulphuh hang a, tua khit tak ciang bang om lai? Tulai i search engine i cih Google search mahmah pan en leng zong om siset mawk ahi ve. Tua ahih manin a beisa thu ah Lai Siangtho sungah a kigen thute pen uplah nading khat zong om peuhmah lo. Jerusalem khuapi sunga tulaitaka i Islam-te i a biakinn a bali nuai lian pen i sanggamte in ah khuat, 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 khuat hi. A ua lam lah lut khol gam hi mawk ahih ciang. Tua ahih manin ah khuat, khuat, leisung khuat, khuat in amau zon pen bang hiam cih leh thuciam singkuang koi om hiam, Pasian koi a koih hiam, kankan uh ahi ve. A khuat, a khuat, a khuat uh leh suangtum lianpi khat, monument, ciauhtaipi khat mu in, tua sung bang hiam cih leh Son of Jesse, David, Hebrew pau a muhkhia uh. Tua Hebrew pau pen tu laitak a Hebrew pau, Hebrew lai tawh hong kibang lo in ah, amau i tangthu ah a kan uh ciang a David kumpipa hun a lai tawh hong kibat sinsin ciang, aw, hih mun san pen David kumpipa i tualbialna, Zion mual tunga a kilam kumpi David i inn hih mun san tak hi ei cih pen tua kim a khuatkhuat uh leh mu hi. Tun zong khuatkhuat lai in ah, lei sungah pi 400 bang ka tuahsuk uh ciang un ah, kilau pian a, huih bang tawm pian ahi ciang maw, amau a zongzong lai hi. Pasian bang hun ciang hih thu hong phuang khia ding hiam kithei kei. Ka gen nop thu ah, Lai Siangtho pen a taktak pan mahmah napi in, man mahmah, pai ding om lo, nial nading khat zong om lo na thu gen nuam hi ing. June kha in ka innkuan un ah Virginia vacation pai in ah, leihawm sungah ka lut uh leh mel tuamtuam a mai hoih mahmah, zutzut ding a hoih. Nungen lim in hong lak khin in, million 130 ham ci. I Lai Siangtho tawh kizom lohna thu zong gen khin hang a, tuni-in hih Egypt-te leng pei thu zong i ut leh phone ah zong un, iPad ah zong un, search engine tuamtuam ah zong un. Thu um lote na hih leh a gelhna tuamtuam om inteh. Ahi hang Pasian ama thuman thutak pen maw, selcip lo hi vaw. A kimcip thute Kha Siangtho in ah hong pholak ding, hong theisak ding cih hun hi mawk ahih ciangin, kua kua na khakcip a, Pasian in Kha Siangtho nasepna tungtawn a hong genkhia ta ahih manin ah, tuni in ah nang le kei in ah tuni Lai Siangtho Nipi ah i kidot nop ah, Pasian in piancil a kipan tuni dong mah Pasian zia khat, Pasian in formula khat i hih. Ahi pen bang hiam cih, i up leh um ding ei thu, i up nop kei leh i um lo ding ei thu hi ziau. Pasian in tua dan a mihingte a khuan a zi khat hong koih linglang ahi ve. Mihing hihna pan maw, um la um lo buang khat a thu hong kidot pen nop lohna ciang khat nei ahi ve. Ahi a, siapa koi dan a le cin ah hong dong vang la, ahi hang hong um khol lo cih dan om thei, mi pawlkhat ten hong zet kiaukiau zong om e. State dang khawngte na na dong zel, ahih kei leh ua, nitum na lam na na dong zel pawlkhat om e. Ei, siapa gen man tawk mai cih khawng, tua ciang um pan cih khawng zong om e. Ka cihnopna, i Lai Siangtho zong maw, tua dan mah in ah, i up nop leh up theih, up nop kei leh up lo theih. Pasian zia in ah i bantang pan hong kai het lo ahi ve. Ahi a, tuni-in ka gen nop bulpi in ah hih a thu nihna ah Pasian kammal sungah a kigen hih Egypt-te leng pei. Mailamah Bible study gen toto lai ni. Man cih takin man hi, lunghin nading khat zong om lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. A thu thumna le a tawpna bang simkhawm leng ut ka hiam cih leh, a tawpna hi hong sau pian vak in ah, Mangmuhna mah sim leuleu ni in ah. Mangmuhna a lian 13, a neu 16 pan 18 sim ni maw? Khat, nih, thum. Tua ganhing in a lian a neu, a hau a zawng, sila le sila ahi lo mi khempeuh in a taklam khut tung uh ahi kei leh a taltang uh ah ciaptehna a neih nadingun thu a pia hi. Tua ahih ciangin tua ganhing min ahi kei leh a mintang in a nambat ciaptehna a tungah a nei lo mi peuhmah van lei van zuakin paikhia thei lo ding uh hi. Hih nambat pen 666 hi a, mihing khat mintang in a ding hi a, mipil mitei peuhpeuhte in hih ganhing nambat a cihnopna thei ding uh hi. Hih pen a piang nai lo thu, a hong piang lai ding thu hi. Mi siangtho hih leitungah gimna lianpi hun sungah, tribulation hun sungah a piang ding thu ahi. A lian a neu, a hau a zawng, sila sila hi lo mi khempeuh i taklam khut tung leng ahi kei leh a taltang tungah ciaptehna a neih nadingun thu a pia hi ci zen hi. Mawtaw khan ah kei bang 10 vei bang pai ngei khin ka ding ka hi ve. I lut lian le ciang a, i taklam khut ah sil hong kitum lian, tazing kitum lian, ka khuasik mu tho ve. A nih vei na ciang bang, thum vei a kipan bel zongsang vet tai na. Ci zia hiam a. Veilam kikal lo. No. Oh hoi, nang bang thei na hia ci ding lai lo. Mawtaw khan a van lui ei deihte i deih leh, i lei nop leh, taklam khut ah kitumsak ding ci lian a ciang a, ei zong deih cia tumsak mai. Ka lungsim ah bel mi siangtho kilakin nai sam kei maw ci khat lo sia. I lungsim na mawh veve hi. A let khana khat om ahi ve. Tu laitak ei America bel microchip kitam zat nai kei na. Europe gam ah kinak zat mahmah hi. Kinak zat mahmah in ah mite na hi a microchip te ni sungah hi na. Ya, a vun uh a ding sungah bel hi na. Scan ko, barcode huih ziauziau hi na. I social number dan a. Amau a nei uh ei ve. Gentehna kei thu bang a kikan nop le ya i ci zo leng, a vekpi a dawk hi zo leng. Passport laibu khawng lahlah kul lo. Banah sum bang zong om dotdot kul nawn lo. Tulaitak bang sem dotdot kul nawn lo. Hiah vekpi a om hi ta. Tua pen America ten pen Pasian kammal tawh a kiphut America gam lah ahi. Tuni ciang dong mah leitung bup ah super power a nei America ten ah no a cihna le kuamah pau ngam lo, mitkhap liplip ah a om lai hun ahih man a, amau hih thu a nang zo ei ve. Na khawl phot vo no Europe te a cih lah dai. Lawmte na leitung bup ah hong minthang man ahi ve. Nidang ciang hong piang ding thu hi. US ka tun tungin ah Florida, Maryland a om ing, Pennsylvania a om. Tua pan Kentucky a pai. Koikoi a ka pai zong Bank of America pen senpi mahmah. Mun khempeuh om, ban lailaih kul lo. Columbus ka tun uh ciang Bank of America om lo ci, buai thak peuhmah. Mizote pau leh. Kei zong i tun zah sawt complain khawng kisin pian ahi mah. Bang hang no hih zahta America, Bank of America a zat nop mahmah mun khempeuh a om khat bang dia Bank of America ten ah Columbus a nei lo ni hiam ka cih leh, ko economic a za in ah lut khuan ngah zo nai lo hi ung ci. Amau lut theih nading a deihtak a ten in ah, mah tawh amah business kipawlna om hi ven. Tua te nang Bank of America pen Ohio ah, Central Ohio ah kong lut theih nading in ci phulphul in a lawmte na hih mawk pen lutsak mawk leh i a neuneute sihpoi kemang ding bang ci na kan kua zel ci lut thei lo. Tua i Publix supermarket cihte pawl nidang a pen Jacksonville ciang bek ahi ve, a nuai pen hong kipan to. Atlanta hong kah tun, tuni a Nashville dong, ya Kentucky, Louisville, ua bang khem dong, Indianapolis dong kah to ta. Ohio bel lut nai lo. Tua dan a damdam a hong kihong veve, hong kihong veve cih a gen nuam thu ka hi, ka gen nop man ahi. Tua ahih manin hih microchip pen mi siangtho lak ma zong tawm a mong kipan thei mai tak. Ahi zongin ah hih mi siangtho lak khit tak ciangin ah koi bang ciangin ah hong effective, koi bang ciang hong hi ding hiam cih leh, tua ciaptehna a neite bekin van lei thei, a nei lote in van zuak thei lo, van lei thei lo cih hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih ciaptehna na theih nadingin kei Jesu mi hi keng, Jesu um keng, zenzen laizang, Jesu tawh kei kisai keng na cih leh bek hong kitupsak ding ahi. Tua pen a hong piang ding thu ahi hi. Tu laitak bel i ut leh kikhawm lel, i ut kei leh kikhawm lo lel kinga hi. Jesu a nial i sam lo hang. Ahi hang mi siangtho lakna i kihel kei le maw, te naute, nuntakna i kham lo in ah, Kroger van dim neinai napi in kilei thei lo ding hi. Tuni in ah a thakin ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Next slide ah thukhupna lut nuam hang in ah. Zechariah. Sim ni maw, tua ciangin Jerusalem nisuahna lamah a om Olive mual tungah Topa a ding ding hi. Tua ciangin nisuahna lam pan nitumna lamah Olive mual kitamin phel nih suak ding a, a kikalah kuampi om ding hi. A mual kim khat leilu lamah kikhinin kim khat leitaw lamah kikhin ding hi. Olive mual. Nung in ah Easter pan kong ciah tung in ah zong khatvei gen khin hang in ah tua tawh kisai tawm tuni in ah gen beh nuam lai hang. Hih sungah bang om hiam cih leh, Topa Jesu second coming cih tua a nuai en suk lai leu cin ah bang hiam cih leh, Topa Jesu pen mi siangthote tawh hong tuaksuk ding hi ci. Amen. Kum 7 sung, kum 3 le lang, tuuno mopawi kum 3 le lang, lukhu hawmna hun a man tak ciangin ah mi siangthote tawh Olive mual hong siksuk ding a, tua Olive mual pen kimkhat leitaw lamah, kimkhat leilu lamah. Bang dong hi ding hiam cih leh pama si tuipi dong zang kuam suak ding hi ci ve. Tua pen kamsang Joel tungah Pasian i gen, Joel a lian 3 neu 2na sungah leng tua Jehoshaphat kuam sungteng, tua sungah minam kim khempeuh teltum Israel mite, a langpang mi, a bawlsia mite khempeuh tua sungah Topa in ah thu sit dingin ah amaute tungah thu khen ding hi ci Lai Siangtho a gen. Jerusalem biakinnpi Eastern Gate lei kici Golden Gate pen Olive mual tawh a kimaingat hi in ah, tua Olive mual hong siksuk lian ding in ah phel nih kisuah ding a ci in ah kamsang Zechariah tungtawn ah Pasian in la gen, kamsang Joel tungtawn ah a gen hi mawk hi ve. Jesu suah ma thu a kigen thu hi mawk hi. Mi siangthote tawh vantung pan hong tuaksuk in ah tua Olive mual hong sik ding hi ci zong kamsangpa tungah a gen hi mawk hi. Mi siangtho kila nai na, kila nai lo. Hong piang ding thu a gen hi. Jerusalem ah mual minthang thum om in ah, khatna Moriah mual, nihna Zion mual, thumna Olive mual hi. Moriah mual ah, mual tungah Abraham in a ta Isaac a piakna mual ahih manin ah, tua sungah Solomon in ah biakinn lamin ah, nasia takin biakinn lamin. Tua ciangin ah kumpi David in ah Zion mual ah gualzawhna tungtawnin ah, ken ka innpi pen Moriah mual sangin a niam zaw Zion ah ka lam ding hi ci-in ah, na lamin ah, i theihsa le i gensa zong hi. Tun na pai le inn sang tam mahmah, inn lianpi, zum lianpi om in, nopci mahmah hi. Ahi zongin ah Olive mual tungah inn pen that nih sang tamzaw om mel lo hi. Hi khiukheu se. Bang hangah Olive mual tungah inn kilam lo hiam? Bang hangah hotel pipi kilam lo, bang hangah an sai lian pipi kilam lo, bang hangah mite na business pipi kibawl lo, bang hangah hih tourist center ciang bek ding hih Olive mual kizang hiam ci-in ah, tua thu tourist guide ten zong gen in ah, ka hih theih bangin ah, ko zong kikum in ah ka kan beuh ciang bang thu om hiam cih leh, hun khat lai-in Israel-te a gam vawh ciah kik khit a khantohna tawh kizui in amau zong hih Olive mual tangthu limtak man na gen in, Jesu pen Pasian Tapa hi ci a sansam lo hangin amau pen Messiah hong pai kik ding a, tua Olive mual pen, kamsang Joel zong, kamsang Zechariah zong, kamsang tomtomte genna zong, Jesu hong sik ding hi ci pen um uh ahi ciang a, nuai gensa mahmah tua Olive mual bul a siluang khat pi 3 pi 6 a kivui nading pen US dollar 30000 le 50000 kikal hi ci nei ve. Bem ci Jesu hong tuaksuk lian le a tho masa ding kinai pen a ciam maw. Tua ciang a mual nuai a pam deuh ahih leh bel 10000 a discount deuh dan hi tak. Tua a mual a center lian bel 30000 ba 50000 ci dan ahi ve. Jewish te zong bel Zomite a khuak bang ban te dek sam mata ci dih lai sam kei ba. Tua a kinai zaw deuh te bel tho masa ding ci tam mansak deuh sa. Tate pua ka um a gen hi lo, tourist guide te limtak a hong gen hi na. Amau i upna lungkimna khat ci ni. Tuni a ka gen nop thu in bang hiam cih leh, deihtakin ah building koh bawl, mi tat ten, health department ten, ciang tourist ten, cia zong, department tomtom ten a bawl, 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 pastor. Muliwata lam pen panin ah hong et tak ciangin ah, hih Olive mual i a nuai ah mi galian lai a hat mahmah om hi ci. Zinling thei. Tua zinling pen bang hun bang hun a zinling thei. Tua zinling le pen kua tu kua ta in ah, nang zo lo, dal zo lo ding. Leitung bup a i buaipih i tsunami khawng zong thei napi un ah nang zo lo hi. Tua a muhkhiat uh ciang, oi, hih mun san pen inn golpipi, inn sangpipite kilam ngam lo ding hi ci-in ah tua architect lamte in a sawtna cianga proof zo lo mawk hi. Te naute, tua ahih manin ah i gen nop thu in ah hih Olive muala thupiang ding zong hong piang taktak ding hi. Topa mi siangthote tawh vantung pan hong tuaksuk ding a, hih Olive mual hong sik tektek ding hi ci. A lian a kang tokhom mai-a thukhenna cihte pawl hong om taktak ding hi ci-in tuni-in ah a gen phapha nuam hi hang thukhupna. Tuni-in hih Pasian kammal Lai Siangtho gente, a beisa thute man takin ah, kim takin ah hong tangtun mah bangin, a hong tangtung nai lote zong man takin ah, kim takin hong tangtung ding hi. Lai Siangtho gen mah bangin ah Pasian Tapa Jesu a um mi khempeuhte in ah si nawn loin. Amen. Ute naute, tuni-in ah Jesu i up leh bek, Jesu in keima mawhna tang dingin si-in ah, tua Jesu ka up nuntak tawntungna ngah ing cih pen i up ding, i lungsim khempeuh tawh i san ding. Sang la bang, sang lo la bang cih dan a i om leh pen, ni tawp ni ciang, ahih kei leh i sih ni ciang kilang ding hi. Tuni-in Lai Siangtho nipi ahih mah bangin ah, nang le kei in ah Pasian kammal Lai Siangtho pen za zakhat um ding hi hang. Lai ci hi. I lungleng khawng ahih ni ciang Lai Siangtho sim ni. Lai Siangtho tungtawn ah Pasian kammal hong hopih ding hi. Na thanem ciangin ah Pasian ko in Lai Siangtho kom hi. Lai Siangtho mah in ah Pasian kammal pen a bucing ahih manin Lai Siangtho tungtawn ah Pasian hong hopih ding hi. Kha Siangtho humop Lai Siangtho ahi hi. I vekpi in dingto ni in ah, tuni in ah Pasian i thuciamna ahi a Tapa Jesu a um mi khempeuhte in ah nuntak tawntungna ngah ding hi cih pen nang le kei in ah i up leh nuntak tawntungna. Ciang a, tuni in ah Khristian i hih man hi lo, pawlpi ah min i khum man hi lo, biakinn i pai man zong hi lo. Tuni in ah i sep theih bang i sepnate thupi mah, biakinn i pai thupi, i piakkhiatna thupi, kilawmtatnate thupi. Ahi zongin ah nuntak tawntungna ngahna ding leh Pasian kammal om mah bangin ah Pasian i thuciamna ahi a Tapa Jesu a umte bek nuntak tawntungna ngah ding hi. Johan a lian 20 neu 30, 31 ah, hih Lai Siangtho bu a kigelhna a thubulpi pen in Jesu Pasian Tapa a um mite khempeuh nuntak tawntungna a ngah nading deihna tawh a kigelh ahi hi ci. Tua ahih manin Lai Siangtho pen ni khat in ah tang khat zong sim lo in ah, nitak i lup het loh ding le Pasian kammal Lai Siangtho mah tawh, lawmta banga i kizop ding ding tuni in ah thak in ah kihanthawn nuam ing.